Þá höldum við áfram hérna í föstudagsþættinum og við erum að tala Akureyrarvöku og einn af hápunktum Akureyrarvöku held ég að óhætt sé að segja að sé draugaslóð sem hefur vakið gríðarlega lukku en þá slökkt á öllu í innbæ Akureyrar og það einhverja furðu og verur sem fara á kreik þar. Og þú ert í henni að halda utanum þetta allt saman í ár og það lítur að vera dálítið furðulegt verkefni. Já, það pínu skrítið verkefni. Sem að gera það líka ótrúlega skemmtilegt að það að fá svona þó nokkra drauga til að sveima þarna í klukkutíma eða svo og hérna og það sem að ég ákvað að gera núna var að kalla til tvo galdrameistara sem ætla að særa draugana upp og byrja á því hjá Brynjuís á bílaplaninu þar og síðan fer þetta bara út aðalstrætið Þannig að það í rauninni þegar fólk að labba þessa slóð að þá ferða byrjar hjá Brynjuís og einhver svona saga eða þema eða hvernig? Já, þetta verða sem sagt svona þekktustu draugar Íslands sem við ætlum að reyna að fá til að vera þarna og svona þekktustu drauga minni Íslands að það gætu verið draugar í bílum Svo eru kannski einhverju draugar í gluggum, bak við hurðar eða bara handa við næsta horn. Og þeir svona munu kannski gefa okkur svolítið innsýn inn í sinn heim, þar sem þeir eru fastir. Hvernig að komast í samband við þessar framleiðinu verur til að skipuleggja þetta allt saman? Já, það hefur alveg verið pínu trikki. en við erum svona, þeir halda þeir séu komnir aðeins í samband við nokkra þarna, galdrameistaranir. Og svo bara vona að þeir ná að hafa stjórn á þeim, sko. Þetta náttúrulega, það sem gerist líka að það slökkt á öllu þetta í innbænum og innbæingar sem náttúrulega teljast vera svolítið sérstakt kyn hérna á Akureyri, þeir taka náttúrulega mikinn þátt til dæmis með því að slökkt og það bara götuljósin og allir pakkinn. Já, akkurat og bara einmitt allir íbúanir, það ekki vel séð ef það eitthvað eitt hús sem, þar sem eru kveikt ljós skils mér nema að sé eitthvað til að bæta áhrillingin sko. Já, nákvæmlega. Þeim ekki boðið í grillvisluna einu. Nei, nákvæmlega. Nákvæmlega. Þannig að verður alveg dimmt og ég svona eiginlega vona að þokan haldi áfram að vera yfir bænum þangað til á laugardaginn bara að við fáum líka þoku, það verður mjög skemmtilegt. Nákvæmlega. En þetta það skapast líka svolítið stemming af því að það gerist eitthvað þetta kvöld af því ég nú farið á dálítið margar draugaslóðir. Það sem ekki bara það við eitthvað nást samband, heldur líka bara fólki sjálft að mæta allir svolítið svona spenntir og þú sér eiginlega ekki neitt. Og svo líka bara hinir og þessir draugar sem að koma alveg óboðaðir án þess að þeir hafa eitthvað verið sérstaklega haft samband við þá. Já. Var það ekki allt í lagi? Jú, það algjörlega allt í lagi. Og bara vonandi sem flestir draugar bara birtist, sama hvort að við höfum haft samband við þá eða ekki. Það má nefnilega alveg. Já. Og þetta milli hálf 11 og hálf 12 í kvöld, föstaskvöld. Já. En hvað með Hjartvika og ung börn? Og... Já, þetta ætti nú alveg að vera óhætt. þetta ekkert eitthvað, þetta engin rosa hryllingur. Meira kannski svona dulúðlegt og pínu spennandi. Ég hef samt alveg þurft að fara tilbaka með börn, sko. Eða? Já, þetta taugatrekkjandi, sko. Já, við erum að reyna að passa okkur. Já. Og það þá kannski að vera ekki að gæjast svona bak við dyr. Já. Að það sé svolítið á eigin ábyrgð. Ég held að það verði nú samt merkt að fólk eigi að þá opna þá dyr á eigin ábyrgð. Já. Eða kíkja þannig á eigin ábyrgð. Nákvæmlega. En það draugasló getur ekki orðið skemmtileg nema þetta sé svolítið hryllilegt. Já, það bara þannig. Ég held að það sé í rauninni þannig að það gerist stemmingin svolítið í því. Já, ég held það. En hvað með, þetta bara þarna, þetta eftir rökkuróna í listigarðinum og hérna í rauninni ekkit eftir, nema bara að fá alla til þess að mæta. Já. Eða þá sem þóra, rétt að sem þóra. Já. Ok. Það var nú fæðið maður. ég held að ég bara að segja þetta gott. Já, mér sýnist það. Er það ekki? Jú. það eitthvað við draugaslóðinu. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir mig. við ætlum að hætta þessari vitleysu og fara kannski bara í draugaslóðina ef þið þórið.